Selamat pagi Jeddah. Insan sekarang sudah di Jeddah lagi di Kampang. Wah, suasana pagi yang indah banget karena katanya nih semalam habis hujan. Saya sih belum datang waktu itu. Loh, indahnya pohon-pohon pada menghijau dan yang tadinya pada kering sekarang sudah tumbuh lagi daun-daunannya dan banyak sekali sarang-sarang burung itu. Ini nggak seberapa, biasanya lebih banyak ngelebihin di kampung. Tuh terlihat juga ada yang masih jalan pagi seperti saya, karena ini sebetulnya sudah kesiangan sih. Menikmati indahnya Jeddah. Oke, sampai di sini dulu. Terima kasih bagi Anda yang sudah subscribe, like, share, dan komen ya. Terima kasih.